Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka sekali lagi pada malam ini kita dapat bertemu dan berkumpul di masjid ini dengan tujuan yang sama, dengan niat yang sama, untuk pertama sekali mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala, dan kedua mudah-mudahan kita berada di masjid ini kita dapat ilmu pengetahuan yang bermanfaat, ya. Terutama saya sendiri pun dapat ilmu pengetahuan dan dapat manfaat, dan tuan-tuan yang hadir di dalam masjid ini insya-Allah pun mudah-mudahan dengan izin Allah dapat manfaat bersama di dunia dan manfaat bersama di akhirat insya-Allah. Di dalam ajaran Islam ini, tuan-tuan yang dikasihi sekalian, dalam ajaran Islam, dalam agama kita ini, sunat kita mengulang-ulangi pelajaran, ya. Bahkan dalam ajaran Islam ini banyak yang diulang-ulang. Di antaranya tanpa kita sedar, dan mungkin ada yang sedar, yaitu kita mengulangi ayat Al-Quran berkali-kali, yaitu suratul Fatihah. Kita baca Al-Fatihah setiap kali kita sembahyang 5 waktu sehari semalam, berulang-ulang. Begitu juga ditambah dengan sembahyang-sembahyang sunat, ba'diyah, qabliyah, dan sembahyang sunat-sunat yang lain. Al-Fatihah ini diulang-ulang. Itu tandanya, tuan-tuan, ilmu Islam ini sunat kita ulang-ulang. Untuk pertama memberi peringatan kepada kita semua. Yang kedua, kita dapat keinsapan dan kesedaran. Apa yang kita nak ceritakan sebagai ulang-ulangan adalah yang sebenarnya, tuan-tuan yang dikasihi sekalian, dunia ini sebenarnya sudah tua. Kalau kita pikirkan balik, dunia ini sudah tua. Kenapa kita katakan dunia ini sudah tua, sudah lama, sudah uzur? Kerana manusia ini, kita ini adalah makhluk ciptaan Allah yang terakhir. Kita ini, manusia ini adalah makhluk ciptaan Allah yang terakhir, tuan-tuan. Kerana sebelum Allah ciptakan manusia ini, Allah telah ciptakan makhluk-makhluk yang lain, ya. Di antara seperti jin lebih dahulu daripada manusia. Haiwan-haiwan, tumbuh-tumbuhan lebih dahulu daripada manusia. Sebelum Allah Subhanahu wa taala letakkan Nabi Adam AS di muka bumi ini, surga sudah ada, bumi sudah ada, langit sudah ada, jin sudah ada, syaitan sudah ada, iblis sudah ada. Ini bermakna manusia ini manusia yang terakhir, makhluk yang terakhir yang Allah ciptakan. Bahkan juga setelah Allah ciptakan manusia ini, makhluk yang terakhir di atas alam ini, maka Allah utuskan pula para nabi, ya, untuk membimbing umat manusia. Daripada zaman Nabi Adam AS turun ke muka bumi, kemudian bersama dengan moyang kita Siti Hawa AS, istri Nabi Adam, bertemulah mereka di satu tempat hingga beranak pinak sampai pada kita hari ini di akhir zaman, tuan-tuan. Sudah banyak para rasul dan para nabi diutus oleh Allah untuk memimpin manusia ini. Sudah banyak. Biasa kita dengar di dalam Al-Quranul Karim, nabi-nabi dan rasul-rasul itu 25 orang. Tetapi sebenarnya disebut dalam hadis-hadis yang sahih, jumlah keseluruhan rasul dan para nabi adalah sebanyak 124.000 orang. Subhanallah. 124.000 orang. Yang kita cuma tahu, yang wajib kita belajar, yang wajib kita imani, hanya 25 orang nabi
di dalam Al-Quran. Kemudian nabi-nabi pula yang 25 orang itu ada lagi pilihan utama, ya, pilihan Allah yang 5 yang dipanggil nabi-nabi ulul azmi. Nabi-nabi ulul azmi ini adalah nabi dan rasul yang banyak sekali Allah bagi ujian kepada mereka. Ya, 5 orang nabi ini yang Allah utuskan kepada manusia ini dipanggil ulul azmi ini adalah nabi yang paling banyak Allah bagi ujian kepada mereka. Yang pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita, junjungan kita. Yang kedua Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang ketiga Nabi Musa alaihissalam. Yang keempat Nabi Isa alaihissalam. Dan yang kelima Nabi Nuh alaihissalam. Nabi-nabi ini tuan-tuan banyak ujian, banyak ya tentangan daripada kaum masing-masing. Jadi kalau kita lihat alam ini tuan-tuan, daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga hari ini, memang betul-betul dunia ini sudah tua. Sudah tua. Dan kita ini adalah umat, betul-betul umat di akhir zaman. Kalau ada yang mengatakan kita bukan umat akhir zaman, orang itu tidak baca sejarah, tidak belajar. Kenapa? Sejak daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan, ya, selepas Nabi Muhammad sudah tidak ada para rasul, sudah tidak ada para nabi, habis. Jadi sekarang ini 1444 Hijrah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tinggalkan kita. Begitu lama. Tidak ada seorang nabi pun yang diutus. Tidak ada. Jadi dengan siapakah kita belajar? Dengan siapakah kita meminta nasihat? Dengan siapakah kita meminta petunjuk? Tidak lain tak bukan seperti mana kata Nabi, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itulah pewaris para nabi. Selepas kewafatan Rasulullah, kemudian dipimpin oleh para sahabat, ya, kemudian dipimpin oleh para tabi'in, kemudian dipimpin oleh tabi'in, kemudian dipimpin oleh para ulama amilin, sampailah ke akhir zaman kita hari ini. Mereka pimpin, ya, mereka ajarkan kita tentang agama Islam, tentang kehidupan kita di akhirat kelak, tentang menceritakan bahawa dunia ini fana, menceritakan bahawa dunia ini hanya sebentar saja, menceritakan bahawa kita hidup di dunia ini tidak lama. Tetapi manusia seperti mana zaman-zaman dahulu, zaman para nabi dahulu berdakwah siang dan malam, ada juga manusia yang ingkar. Tidak semuanya yang beriman kepada Rasulullah, tidak semuanya yang beriman mengikut kata para sahabat, tidak semuanya beriman dan mengikut kata tabi'in dan para ulama. Buktinya pada malam ini, tidak semua yang hadir untuk belajar ilmu agama, dan tidak semua yang berminat untuk mendengar ilmu-ilmu agama yang disampaikan. Tidak. Kerana apa tuan-tuan? Kerana saya nak ceritakan di sini. Ada 2 berita gembira untuk umat Islam akhir zaman. Ada 2 berita gembira dan ada 2 berita yang menyedihkan. Berita-berita yang bahaya untuk umat akhir zaman. Umat akhir zaman itu siapa? Kita lah tuan-tuan. Bukan 100 tahun lagi, bukan 200 tahun lagi, tidak. Kita lagi. Kita lah umat akhir zaman. Dan di zaman kita ini, umat Islam akan menerima 2 berita gembira dan 2 berita yang menakutkan, yang membahayakan. Cerita berita gembira dan berita yang menakutkan dan membahayakan ini adalah diceritakan dalam hadis-hadis yang sahih, yang kita tidak boleh tidak percaya. Pasti berlaku, akan berlaku, tetap berlaku bila wallahu alam, hanya masa yang menentukan. Ya, saya nak ceritakan dulu berita duka cita ataupun berita yang menakutkan ataupun cerita yang bahaya untuk kita akhir zaman. Kita yang mana berita bahaya menakutkan umat Islam akhir zaman tidak pernah berlaku di zaman-zaman yang dahulu, tidak pernah berlaku di umat-umat Nabi yang dahulu, tidak. Tapi berlaku di zaman kita tuan-tuan, berlaku pada kita ni. Kalau tidak sempat kita melihatnya, mungkin anak-anak kita akan melihatnya. Kalau tidak sempat anak-anak kita melihatnya, mungkin cucu cicit kita akan melihatnya. Hanya masa yang menentukan. Yang pertama, berita yang menyedihkan, menakutkan umat Islam di akhir zaman.
Di zaman kita ini, kata Nabi kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW yang sahih-sahih, dihuraikan oleh para alim ulama, akan berlaku satu fitnah yang paling dahsyat, yang paling besar, yang paling menakutkan yang berlaku di zaman kita ini. Tidak pernah berlaku di zaman-zaman nabi-nabi dahulu, tidak pernah. Fitnah yang sangat merosakkan, fitnah yang merosakkan akidah umat Islam, yaitu selalu saya perkatakan fitnah Al-Masih Ad-Dajjal yang akan muncul di akhir zaman. Dan tanda-tandanya tuan-tuan yang dikasih sekalian sudah banyak berlaku. Tanda-tandanya sudah hampir-hampir berlaku. Tanda-tandanya, ciri-ciri kedatangannya sudah seakan-akan dekat akan berlaku. Kerana seperti minggu lepas mungkin saya pernah perkatakan di sini bahawa sebelum kemunculan Al-Masih Ad-Dajjal laknatullah itu akan berlaku kemarau yang panjang di atas seluruh muka bumi ini. Akan berlaku kepanasan yang sangat panas di seluruh muka bumi ini selama 3 tahun berturut-turut. Yang tahun yang pertama, kata Nabi dalam hadis yang sahih, Allah akan menurunkan sedikit saja hujan, sedikit saja hujan. Tahun yang pertama. Hadis berkenaan ketiadaan makanan ketika munculnya Dajjal diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah dalam sunannya daripada Abu Umamah. Maksudnya, sesungguhnya sebelum keluarnya Dajjal terdapat 3 tahun yang sukar, manusia akan ditimpa dengan kelaparan yang dahsyat. Allah memerintahkan langit pada tahun yang pertama untuk menahan 1/3 dari hujan, dan Allah memerintahkan bumi untuk menahan 1/3 dari tumbuh-tumbuhan. Lalu Allah memerintahkan langit pada tahun yang kedua untuk menahan 2/3 dari air hujan, dan menyuruh bumi untuk menahan 2/3 dari tumbuhan. Kemudian Allah memerintahkan langit pada tahun yang ketiga untuk menahan kesemua air hujan, sehingga tiada setitis air hujan pun yang turun, dan menyuruh bumi untuk menahan keseluruhan tumbuhan. Maka tidak ada tumbuhan hijau yang tumbuh. Tidak adalah sesuatu yang memiliki kuku melainkan binasa kecuali mereka yang diinginkan oleh Allah. Lalu ditanya, bagaimanakah manusia akan hidup pada waktu itu? Nabi bersabda, dengan tahlil, tasbih, tahmid, dan kesemua itu akan menjadi seperti makanan buat mereka. Ada panas lama, hujan sedikit. Panas lama, hujan sedikit. Bayangkan tuan-tuan, kita di Malaysia ini, walaupun di Malaysia ini iklim khatulistiwa, ya, iklim khatulistiwa, banyak pokok-pokok, tapi kalau 3 bulan tidak turun hujan, apa jadi? 3 bulan saja. 3 bulan, bukan 3 tahun, 3 bulan tidak ada hujan, maka keringlah sungai-sungai. Bahkan yang baru-baru cerita ni rosak, ya, sungai yang mengalirkan air di seluruh sedakan ni ada kerosakan, dibaiki, terpaksa dimatikan sebahagian tempat, sebahagian kawasan dimatikan untuk membaiki. Dengan cerita rosak lagi, dengan cerita rosak lagi. Itu baru rosak dalam 2-3 hari, orang sesati. Kami air tidak hidup, komplain sana, komplain sini, komplain sana. Baru 3 hari air tidak hidup, sudah susah hati. 3 hari. Apalagi di masjid, marah dengan pengurusi, marah dengan EJK. Mana air ni? Kami mau wuduk. 3 hari saja tidak ada air. Kalau 3 bulan, bayangkan. Kalau 3 tahun. Tahun yang kedua, kata Nabi dalam hadis, ada hujan, tapi Allah turunkan sedikit lagi sangat daripada tahun yang pertama. Bukan di Malaysia saja tuan-tuan, di seluruh muka bumi, seluruh dunia. Kenapa berlaku? Wallahu alam. Apa sebab berlaku? Dan tahun yang ketiga, selama setahun tidak ada setitis hujan pun turun. Tahun yang ketiga, selama setahun tidak ada setitis hujan pun turun di atas muka bumi. Manusia ketika itu kehausan dan kelaparan. Binatang-binatang ternakan banyak yang mati. Tumbuh-tumbuhan, tanam-tanaman, sayur-sayuran banyak yang rosak, habis binasa. Diharapkan hujan tidak turun. Apa jadi pada manusia ketika itu? Maka time itulah Dajjal laknatullah hadir dengan membawa istidraj. Tahu istidraj? Maksud istidraj, ianya adalah pemberian nikmat Allah kepada manusia yang mana pemberian itu tidak diridainya. Inilah yang dinamakan istidraj.
Rasulullah SAW bersabda, apabila kamu melihat bahawa Allah Ta'ala memberikan nikmat kepada hambanya yang selalu membuat maksiat, yakni durhaka, ketahuilah bahawa orang itu telah diistidrajkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Satu seperti kehebatan, seperti kesaktian yang Allah bagi padanya, dia boleh turunkan hujan. Kata Dajjal, siapa di kalangan manusia yang beriman kepadaku, mari aku akan turunkan hujan di tempat kamu. Maka dia akan tunjukkan hujan, maka hujan terus. Siapa yang ikut dia diberi nikmat, diberi hujan, diberi makan minum. Siapa yang membencinya, maka habis kemarau panjang. Sebab itu saya dikatakan menguji iman, menguji akidah kita, tuan-tuan. Kalau iman kita lemah kerana lapar, tidak makan, tidak minum, kita terus ikut dengan Dajjal, maka kita akan kufur selama-lamanya. Waliyazubillah min zalik. Kufur artinya kafir selama-lamanya. Datanglah orang, diceritakan dalam kitab ni berdasarkan hadis Nabi, datanglah orang meminta makanan, pertolongan kepada Dajjal. Kata Dajjal, silakan. Dikatakan Dajjal dalam hadis yang lain membawa segunung roti. Segunung roti. Kata ulama, apakah segunung roti itu betul-betul gunung roti ataupun sekadar kiasan? Ada dua pendapat ulama mengatakan betul-betul gunung roti. Ada satu pendapat mengatakan kiasan semata-mata. Bermakna banyak nikmat, banyak makanan, banyak kelezatan yang dibawa oleh Dajjal. Maka datanglah orang, tuan, minta tolong, keluarga kami susah, makan minum susah, kami sudah beberapa hari tak makan tak minum. Boleh, baik, tapi ada satu syarat. Apa syaratnya? Kami akan sanggup, tuan. Betulkah kamu sanggup? Betul, tuan. Katakanlah, tidak ada Tuhan melainkan aku. Ana rabbukumul a'la. Akulah Tuhan yang paling tinggi. Nampak, tuan-tuan? Dalam tekanan hidup ni, keluarga kita kelaparan di rumah, kehausan, hampir mati. Iman kita tipis, iman kita lemah, jarang datang berjamaah di masjid, jarang dengar kuliah, tidak pernah salat langsung, sembahyang pun setahun 2 kali, habis. Tak apalah, dia kata, Tuhan pun Tuhanlah, ambil terus, habis. Rosak akidah. Rosak akidah. Jadi para sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana keadaan kaum muslimin ketika itu? Maka kata Rasulullah, ketika itu makanan kaum muslimin adalah zikrullah. Dengan ucapan tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illallah, takbir, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Maka ketika dibaca itu, kaum muslimin akan menjadi kenyang. Betul-betul kenyang. Bukan kenyang kiasan, tidak, betul-betul kenyang seperti kita makan nasi. Kata Rasulullah dalam hadis yang sahih, tuan-tuan. Jadi siapakah yang boleh mengucapkan kalimat tasbih itu melainkan orang yang selalu beribadah, orang yang tidak pernah meninggalkan salat, orang yang tidak pernah meninggalkan puasa, orang yang rajin datang ke masjid, orang yang rajin bersedekah, orang yang rajin baca Quran dan sebagainya. Amal-amal kebaikan dia buat, maka ketika itu dia ada iman. Tapi bayangkan, tuan-tuan, ramai sekeliling kita ini tidak datang ke masjid, tidak salat, tidak berpuasa, tidak pernah baca Quran. Hidupnya bergelombang dengan maksiat, hidupnya bergelombang dengan hiburan-hiburan dunia. Suka hiburan-hiburan dalam televisyen, dalam pangwayang, dalam gadget, handphone dan sebagainya. Hiburan saja, bahkan bergaduh, berbunuh pasal itu. Berbunuh pasal wang ringgit. Suami istri bercerai kerana duit. Anak istri, anak dan ibu bercerai kerana duit. Anak dan ayah, sanggup anak membunuh ayah kerana duit. Jiran-jiran tidak bertegur sapa kerana duit. Semua duit. Duit bukan segala-galanya. Orang kata duit bukan segala-galanya, tapi segala-galanya perlu dengan duit. Betul. Duit bukan segala-galanya, tapi segala-galanya di dunia ini perlu dengan duit. Kau datang ke masjid, kalau kau tidak ada kereta, kemudian keretamu ada tapi tiada minyak, boleh datang? Tidak datang. Mau ke masjid, mau naik Grab, Grab pula minta duit. Kalau rumah kita di sebelah masjid, okey, kan? Tapi mau duit juga, sebab sebelum kita ada masjid, Pak, minta duit Pak. Untuk apa? Ni Pak, malam ni tidak ada lauk beras ya Pak. Boleh kata cakap, nak kau makan nasi sama garam? Tidak sampai hati kita kan?
Ada tu garam situ, kau makanlah nasi sama garam. Anak kita pun tu, bapak ni biar betul, kan? Bukan tidak ada duit, ada duit. Lainlah kalau betul-betul miskin. Jadi kembali pada tadi, ya, macam melencong sudah kita, yaitu tentang satu musibah yang akan berlaku pada umat akhir zaman, satu bala yang akan datang pada umat akhir zaman. Kata Nabi, kalau aku berada di zaman kamu itu, akulah yang akan melawan dengan Dajjal. Kata Nabi, aku Rasulullah akan berdialog, akan melawan dengan Dajjal kalau aku ada pada masa itu di zaman kamu. Tapi Dajjal akan muncul di zaman kamu, kata Nabi. Di zaman kamu, di zaman kita lah, bukan zaman sahabat. Zaman sahabat pun hebat. Kalau Dajjal ada di zaman sahabat, habis Dajjal. Sahabat imannya hebat. Sayyidina Abu Bakar hebat, Sayyidina Umar hebat. Sayyidina Umar, jangan main-main dengan Sayyidina Umar. Jin pun takut, syaitan pun takut. Kalau dia lalu satu tempat, bekas laluannya tu syaitan tak berani lalu. Bekas laluannya, bukan bekas tapak kakinya, bekas laluannya. Itu Sayyidina Umar, imannya kuat. Kalau kita tuan-tuan, termasuk saya lah, jangankan jalan kita, tempat tidur kita pun ada syaitan. Tempat tidur kita pun ada syaitan. Sebelah lagi, Sayyidina Umar hebat. Kalau ada Sayyidina Umar di zaman Dajjal, habis Dajjal. Ada cerita ketika Sayyidina Umar berjalan dengan Rasulullah, ketika Rasulullah masih hidup, tiba-tiba ada seorang pemuda yang orang kata pemuda ini Dajjal. Namanya Ibnu Sayyad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kata orang pemuda ini Dajjal, tapi memang betul sebab dia pernah hilang. Dia berselindung di bawah pokok tamar. Bila Nabi tengok hilang, laju begitu, laju. Terus kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, izinkan aku membunuhnya. Kata Sayyidina Umar. Kata Rasulullah, ya Umar, engkau jangan bunuhnya. Sebab kalau ditakdirkan laki-laki itu Dajjal, maka bukan kau yang ditakdirkan oleh Allah membunuhnya. Dan kalau dia Dajjal, engkau tidak akan mampu membunuhnya. Sayyidina Umar pun tidak mampu membunuh kalau dia Dajjal. Berlindung jadi taming boleh, tapi membunuh bukan. Sebab yang ditakdirkan oleh Allah yang membunuh Dajjal bukanlah para ulama, para sahabat, tapi orang yang bertaraf Nabi. Hanya Nabi sahajalah yang boleh membunuh Dajjal, yaitu Nabi Isa AS. Nabi Isa akan membunuh Dajjal di satu tempat dipanggil Babulud. Babulud ini dekat-dekat Palestin, Babulud namanya. Disitulah Dajjal dibunuh oleh Nabi Isa AS. Tak boleh lari. Nabi Isa Nabi, dia bukan karamah, dia mukjizat. Nabi Isa mukjizat Allah bagi. Karamah untuk para wali. Mukjizat dengan istidraj yang Allah anugerahkan pada Dajjal, istidraj tidak boleh melawan mukjizat. Istidraj adalah kurnian Allah bagi kepada makhluknya dalam keadaan Allah murka. Allah murka. Ambil tapi Allah murka. Mukjizat Allah bagi kepada hambanya dalam keadaan Allah redha. Tak boleh. Ke utara Dajjal, di situ ada Nabi Isa. Ke selatan Dajjal ada Nabi Isa. Ke timur ada Nabi Isa. Ke selatan, ke barat pun ada Nabi Isa. Tidak boleh lari. Jadi itu berita yang paling menakutkan kita. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan tidak sempat berada di zaman itu. Kerana di zaman itu memang zaman huru-hara. Huru-hara. Huru-hara zaman itu. Yang beruntung pada pandangan akal, yang beruntung pada pandangan akal, kita tengok untung dia ni adalah orang-orang kafir. Orang kafir konform pengikut Dajjal. Orang munafik konform ya, pengikut Dajjal. Ya, kaki maksiat konform pengikut Dajjal. Ahli sihir, bomo-bomo, dukun-dukun yang salah konform pengikut Dajjal. Ahli-ahli magic yang salah konform pengikut Dajjal. Bahkan Dajjal ni kata para ulama lebih kuat daripada syaitan. Kerana Dajjal yang menghimpun syaitan, mengarah syaitan. Dajjal ketika itu mengarah syaitan. Bermakna ilmu Dajjal lebih hebat daripada syaitan. Diarahkan syaitan. Diarahkan ke sana ke sini syaitan. Bahkan kehebatan Dajjal yang tidak pernah dilakukan oleh syaitan adalah Dajjal boleh menghidupkan orang yang mati. Syaitan tidak boleh. Dajjal boleh menghidupkan orang yang mati. Sebab itu orang percaya dari Tuhan. Orang kata, mamaku sudah meninggal. Mana mamaku? Mana kuburnya? Tunjuk siap. Kun, terus bangun. Kum, bangun. Sebiji ibunya. Sebiji ibunya, nak, aku ibumu. Percayalah nak bahawa Tuhan yang sebenar Dajjal. Nah, bagaimana kalau iman terlemah? Kalau iman tak sikit?
Ya kamu, ya mama sudah mati awal masuk dalam kubur. Tuhan yang sebenar Dajjal. Macam mana kalau iman lemah? Macam mana? Sedangkan kita sudah belajar tauhid. Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak serupa dengan sesuatu. Dajjal itu berbentuk manusia. Ada tangan, ada kepala, berjasad, berjirim, berjisim. Bahkan kelemahan Dajjal bermata buta. Adakah Tuhan kamu buta? Kata Nabi. Sesungguhnya Tuhan tidak buta. Dan Tuhan tidak menyerupai dengan makhluk, benda yang baru, tidak. Bahkan kata ulama berdasarkan hadis Nabi, sebenarnya yang bangun dari kubur itu bukanlah ibunya yang sebenar, tapi syaitan yang diarahkan oleh Dajjal menyerupai ibunya berdasarkan pikirannya. Pikiran orang itu dapat dibaca oleh Dajjal, dia dapat gambarkan ibunya. Syaitan menyerupai macam ibunya lahir dari kubur. Sebenarnya bukan ibunya sebenar, tapi syaitan. Nah, kalau iman lemah habis. Ini bapakmu kan yang imam dulu. Iyakah bapak imam? Ya, bapak imam yang dulu meninggal dunia. Ketahuilah Dajjal Tuhan. Habis. Imannya lemah. Anaknya tidak ada belajar agama. Habis. Rosak akidah. Ini yang kita bimbang tuan-tuan. Kita bimbang. Kita kena nasihat anak bini kita. Nasihat cucu-cucu kita. Jangan kamu terpengaruh dengan fitnah Dajjal. Kerana fitnah Dajjal ini sangat dibimbangi oleh siapa? Oleh para nabi sejak dahulu. Nabi bimbang. Bukan Nabi Muhammad saja, Nabi Ibrahim pun mengingatkan umatnya tentang Dajjal. Nabi Musa mengingatkan umatnya tentang Dajjal. Nabi Nuh ingatkan umatnya tentang Dajjal yang akan muncul di akhir zaman nanti. Tapi tidak pada zaman mereka. Zaman kita rupa-rupanya Tuhan di zaman kita ini. Kita ini. Itu berita yang bahaya. Berita yang paling bahaya yang kedua. Yang pertama Dajjal, yang kedua umat Nabi Muhammad ini, walaupun dia kafir, dia tetap lahir di zaman Nabi Muhammad. Walaupun dia orang kafir, tapi dia hidup di zaman Nabi Muhammad. Artinya umat Nabi Muhammad yang kafir, ya, umat ini. Siapa yang kurang beriman, imannya lemah, yang betul-betul kafir, maka dia akan menyaksikan satu peristiwa yang tidak pernah berlaku sejak Allah ciptakan seluruh alam. Tidak pernah berlaku, yaitu berlakunya kehancuran alam ini yang dipanggil kiamat kubra. Hancurnya alam ini, maka ketika itu orang yang hidup di zaman hancurnya alam ini adalah orang-orang yang kafir original saja. Kafir original. Kenapa kafir original lagi? Sebab tidak ada walaupun sebesar zarrah, sebesar habuk iman di hatinya, tidak ada. Bahkan ketika itu tidak ada seorang pun manusia yang menyebut perkataan Allah. Tidak ada. Tidak ada azan, sudah tidak ada. Tidak ada orang yang menunaikan salat walaupun satu orang, tidak ada. Azan apalagi, tunaikan salat apalagi, sebut Allah pun tidak ada. Semua kafir original ketika itu hidup seperti hewan, tidak bertamadun, tidak berdisiplin, tidak beradab. Laki-laki perempuan hentam, bini orang kah, anak orang kah, asal jumpa laki-laki macam binatang terus hentam di tengah jalan, tidak kira di mana. Tidak ada tamadun, tidak ada disiplin, tidak ada adab, tidak ada lagi apa-apa. Ketika itulah Allah hancurkan dunia ini. Inilah dua peristiwa yang menakutkan umat akhir zaman. Dua peristiwa ini yang menakutkan. Mudah-mudahan anak cucu kita tidak termasuk dalam yang ini.